Ine ndine Fredrick bile Malata, mmodzi mwa anthu amene ndimayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Tikuyankhula kwambiri za nkhani zokhuzana ndi chipani cha DPP, maka podandaula, polira, poona mmene opposition ikuyendera, ndiye tikachita compare ndi opposition imene inalipo mu nthawi ya John Tembo, Mr. Section 65 number 1 budget number 2, ndikuzachita compare ndi opposition imene inalipo mu nthawi ya Dr. George Chaponda, ndikuzabwera mu opposition imene inalipo mu nthawi ya Dr. Lazarus Chakwera, Mr. Empty Speech, kuzabwera pano pamene President Dr. Lazarus Chakwera ali pampando ndi opposition imene ilipo. Zikukhala zomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti ku parliament kumene kuli leader of opposition wa chipani cholamula cha DPP amene ali Dr. Kondwani Nankhumwa, kumaona kuti mpando wa leader of opposition amayenda nawo okha, onse achipani atakhala patali. Amene akuchita benefit sakudziwika kuti kodi mpando akuchita nawo benefit ni ndani, chipani chikuchita benefit motani sizikudziwika, coordination sikuoneka kuti kodi kugwirizana pakati pa Kondwani Nankhumwa ndi president wa chipani zikuyenda bwanji sizikudziwika. Ukaona zimene zikuchitika mu chipanimo ndikumaganizira nkhani yokhuzana ndi kuti kuli democracy, zikudabwisa kwambiri. Wina adanenapo pena kuti musazanamizidwe kuti mu chipani chachikulu mumakhala democracy. Ndinakhumudwa nditamva mawu amenewa kunena kuti mu chipani chachikulu ngati mwina mmene ilili MCP, DPP, UDF, Afford, UTM, PP, simungakhale democracy, mumakhala muja monena kuti kupanga autocratic. Zinali zokhumudwisa kwambiri kumva choncho potengera kuti takhala sopano over 30 years tili mu democracy zimene zimayenera kuti by now tikhale titakhwima. No wonder anthu akumati akapita kuboma sikukumachitika zolongosoka, ati democracy is not practiced mbomamo chifukwa choti ku opposition kumene anthu akukhala sakuchita practice democracy. So anthu aja akapezeka kuti apita mboma muja ndi asilikali mbalimu, mifuti mbalimu, mphamvu zonse atatenga, zimakhala zovuta kuchita practice democracy. Zimene zili zosanyadisa, zimene zili zosakondweresa. Just imagine ku opposition anthu you are the government in waiting, kumene anthu akuyembekezera kuti zochita zanu zizikhala zosiririka. Anthu tamatha kusirira banja lina, mene amachitira zinthu zawo, mene amagwirizanana, mene amavalira, mene amayendera limodzi, mene amadyera zakudya zawo, mene amafikira pa khomo nthawi yawo, mene amapempherera, zinthu zonsezi anthu amatha kusirira kuti koma banja ilo ndi banja logwirizana kwambiri. Koma you see kuti mu DPP mungochitika mapwevupwevu, mungochitika phwanyaphwanya, osadziwika kuti kodi amene ali mu central executive ndi ati, kodi amene ali ndi mphamvu za NGC ndi ati, kodi amene akhoza kukhala wamphamvu kwambiri mu chipanimu ndi ndani. Ukaona kuti zinthu zingochitika andikungodalira social media kuti kudzuka mamawa ungomva kuti wachotsedwa,
alowesapo wakuti wachotsedwa, alowesapo wakuti. Kodi Central Executive ntchito yake ndi chani muchipani? Kodi National Governing Council NGC ntchito yake ndi chani muchipani? President ntchito yake ndi chani muchipani? Secretary General ntchito yake ndi chani muchipani? Spokesperson ntchito yake ndi chani muchipani? Publicity Secretary ntchito yake ndi chani muchipani? Ma Vice President ntchito yawo ndi chani muchipani? You see kuti pali munthu mmodzi amene ali kumbali kwa Peter Mutharika, kumbuyo kwa Peter Mutharika, pushing Peter Mutharika to do things zimene zili zosafanana ndi mmene anthu amamulemekezera Peter Mutharika potengera kuti ndi professor of law. Kuphwanya constitution ya chipani ndi chimodzimodzi kuphwanya constitution ya dziko, zimene anthu sangasirire kuti this is a government in waiting. Tikuyenera kuti tichitenge tikachisiyeso mboma potengera ndi mmene anthu akupangira. Izi zomangosankhana kuti atifoti uyu ndi mwana wa chemwali, uyu ndi mwana wa nkolo, uyu wandipatsa ndalama ndi muyike apa. Izi ndi zimene zakhala zikuononga opposition ku Malawi kuno. Chiyambireni 2020 sikudapezeke kuja kubwera mtendere wonena kuti ku parliament kukhale mgwirizano bwinobwino onena kuti azitha anthu kutsutsa boma ili ndikumalichita ma checks and balances sizidachitikepo. Aliyense akutsutsa payekha. When it comes to zochitika aliyense akuchita ngati kampu, and makampu amene akukanika kwabweresa pamodzi kwachita unite, and pakubwera nkhani yonena kuti APM ayimaso. Kufika ponena kuti APM ayimaso ndi kulephera kuchita unite anthu awawa ndi kuabweresa pamodzi ndi kusata constitution, because kukadakhala kuti kunali kutsatidwa constitution tikanatha kuona kuti zinthu zonsezi zikanakhala zitatha, because a leader amayenera kuti akhale ndi luso la kuyendesa chinthu limene akhoza kukonza, akhoza kubweresa solution to a problem. Takhala tikunena nthawi zambiri, ena amati ayi tikuyankhula mwamwano, ayi tikutukwana, koma zimatimvesa chisoni chifukwa chonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika amayang'anira kwambiri zinthu zikuchitika zoyipa. Anthu amene tikunena ife kuti tikamanena kuti kuli anthu awiri atatu amene amamusokoneza Professor Arthur Peter Mutharika, amene akumupangira ma decisions Peter Mutharika ndikumaona ngati akupanga ma decisions abwino, amenewo ndi amene akuononga chipani cha DPP. Tikamanena kuti talolani mupite ku convention, that is democracy. Talolani mupite ku convention, tamulolani wina aliyense apange campaign, mukachoka pamenepo apite ku convention. Whether Peter Mutharika wants to stand, itanisani NGC meeting, NGC ikakonze malamulo omulola Peter Mutharika kuti akaime nawonso. Pazifukwa zimene zidachitika mu 2020 kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika sanamalize term yake chifukwa chonena kuti kudachitika zotere ndetu kuganizira kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika azayimire nawonso 2025. Nawo tikufuna takapikisane nawo ku convention ndeti sithe malamulo, NGC imasintha malamulo. Koma osati term ikutha ya anthu amene akukhala ndi ma position aku NGC ikutha mu July, lero nkuyamba kumasankha anthu ma position, kuma strategic position kumasankhiramo anthu, ndikumanena kuti mukonza chinthu sizitheka. Anthu akayamba kupita kuma court ndimakatenga ma court injunction, kumakapita milandu kuma court, musanene kuti anthu andi oyipa. A President Professor Arthur Peter Mutharika, anthu amene akuyandikirani inuyo, anthu amene awa amakukonzerani zoyipa, and amene azakugwetseni ndi anthu omwewo amene muli nawo pafupi. Inu simuzagwetsedwa ndi anthu apatali. Mu 2020 mudagwetsedwa ndi anthu omwewo, simunagwetsedwe ndi anthu amene anali nanu patali iyayi. Adakugwetsani ndi omwewo amene akunamizani lero. Lero muli kukakamira kumakunamizani kuti ayi bwana tikakusiyani ifeyo na nkhumwa akupwetekani, kumayika dzina la munthu patsogolo kuti azikuopsezani. Anthu amene kuopsezani aja ndi omwewo amene amanena kuti musakumanidwa kuti akupwetekani ngati amene adapwetekera mchimwene wanu Bingwa Mutharika. Inu nkumangokhala ku State House osakumana ndi anthu, osamva zinthu zatsopano.
lero a president Professor Arthur Peter Mutharika muli ku opposition. Ndi nthawi yoti muzikumana ndi anthu tsopano muzimva zinthu koma akuchingirani kuti musamakumane ndi anthu kuti azingochita mmene angachitire zikupweteketsani. Anthu amakukondani yes, anthu akukufunani yes, koma akaona anthu ena azipumi zina zimene zili kumbuyo kwanu anthu sakumasuka, ndipo kuima kwanu anthu sakukondwera nako. Mukadakhala kuja kuti rebranding munayamba mu 2020 muja kumapezeka kuti mukusintha nkhope, mukupezeka kuti mukutenga anthu ena achilendo ndikumakhala nawo pafupi, maofesi ndikumakhalamo mu region, mu maregion mu zinthu zikuyenda, ma district zinthu zikuyenda, panalibe vuto. Anthu amene akanabwera ndikumanena kuti anthu akufunani inuyo muime, panalibe vuto. Koma vuto limene lilipo ndilona kuti the very same people amene adakugwetsani inuyo Professor Arthur Peter Mutharika omwewo ndi amene akubwera lero kufuna kuti iwowo akhalebe kutsogolo, azigwirabe microphone inu mukuyankhula, azigwirabe chibana cha Airtel Money inuyo kuti anthu aponyeko ndalama. Ngati ndalama sizikulowa za fundraising, sizikulowa, anthu akuona anthu omwewo amene akhala kuti akupindula ndi inuyo anthu ena osapindula. Tachimwazani chipani cha DPP, tachimwazani chipani cha DPP, tatengani anyamata anu amene akhala kufunisitsa kuti asogolere chipanichi, tagwirisani ntchito. There's no way munthu mungamangotenga anthu osadziwika bwino ndikumakayika ma position kumachotsa anthu ena akuti chifukwa chonena kuti uya kusapota wakuti ndeti muchose uyu tikamuyike uyu. Zosathandiza zimenezo, kumene koko sikufaitira kunena kuti mukonze chipani koma kuononga. A president Professor Arthur Peter Mutharika anthu akulephera kupasani support, anthu akulephera kuvomereza project ya APM aimanso chifukwa chonena kuti anthu amene akuwaonawo sakuona nkhope ya inu koma akuona anthu ena amene akudyerera, amene akuwaononga, ndi zikukhala zovuta kwambiri. Taperekani picture ku mtundu wa Malawi wonena kuti inuyo democracy imene mumayichita practice as munthu ngati inuyo, because inu a Professor Arthur Peter Mutharika democracy mukuidziwa. Chifukwa chake mudalola ma demonstrations kumachitika, chifukwa chake mudalola mpaka kuchoka ku State House ndupita kukakhala ku Page House, chifukwa chonena kuti munagwiritsa ntchito democracy. Mukadakhala simudagwiritsa ntchito democracy inuyo simukadachoka ku State House, mukanakhala muli komweko. Lero mufuna zija zonena kuti anthu azikutukwanani inu, azikugendani inu chifukwa cha anthu awiri latatu. Nthawi ya 2019 to 2020 anthu adanena kuti chotsani Jenny Asa, chosani Jenny Asa, chosani Jenny Asa. Samanena kuti Peter Mutharika utule pasi udindo, amanena kuti chosani Jenny Asa. Mukadakhala kuti munachotsa Jenny Asa mu nthawi imene ija ndikukhulupirira kuti anthu akanalephera kupeza reason ina yokumenyerani inuyo pamutu, chifukwa mukadasankha munthu wina amene sakanakhala kuti akupanga zokhudzana ndi inuyo. Koma simudatero, lerolo mukukakamirabe anthu akamadandaula zonena kuti pali anthu ena amene akusokonezani, makalaliki enieni, makalaliki enieni, kumakwiya, kumakhala ni mangawa, kukhala ni mangawa ndi anthu. Kwayimbira mafoni ndikumakhala ni mangawa ndi anthu, inu munapanga chakuti, inu munapanga chakuti, inu munapanga chakuti. Kodi chipani mukamanena kunena kuti iya chipani chindi cha wina aliyense, pamene kuli anthu ena amene ali zikhomo, amene akuchingira, amene akuona kuti sangabwere anthu ku chipani cha DPP chifukwa kuli awo. Kufikira anthu ena atachita resign, kufikira anthu ena atatula pasi maudindo awo, chipani chichizakoma ndi chizalandiridwa. Muzikhala omva chisoni ndithu mukamaona chipani ngati imene chilili afford nkumakapezeka kuti chikulandira support imene chatu inali ya DPP. Koma chifukwa chonena kuti palibe munthu amene akuchimanga chipani chakutuluka poyera ndikumakumana ndi anthu ndikumamva zinthu imene anthu akufuna. Anthu akufuna chani pa ground, mukamayankhula pa nsonkhano mumatha kumva kuti zimene anthu akufuna ndi izi. Koma chifukwa chonena kuti mungokhala kumangochi, ma decisions angopangidwa kumeneko zikulephereka ndithu, zikulephereka kuti zimveke bwinobwino kuti kodi chimene chikufunikira ndi chani. So ife tili ndi platform iyi chifukwa chonena kuti mwina sitingathe kukumana nanu inuyo a president, ndinu munthu osowa kwambiri, mumapezeka kwa anthu 4 5. Chifukwa chake timatulusa nkhama audio kuti mwina muzimva kuti kodi choyenera kuchita ndi chani. Inuyo ngati professor of law, constitution musamayiphwanye yayi, constitution ya chipani musamayiphwanye yayi.
Gwirisani ntchito Central Executive Committee imene imayenera kuti ithe kusankha munthu, kukambirana ndi kusankha munthu uja ndi kuchitidwa endorse ndi NGC. Koma osati munthu mmodzi angokhala ndi mphamvu andimova anthu akulandiranso ndalama kumapita haiwe tipase 3 million tikupasa udindo wakuti tipase 2 million tikupasa udindo wakuti. Koma ndizoona ndithu kuti ukapanda mano usamaswe phale. Anthu oto akudziwa kuti akupita kwawo kwatha, akupita anthu amene abwerewo sazalola kuti azagwirisa ntchito anthu awawa. Lero langoganiza kuti kuli bwino tingotenga mchenga tithire mu mpunga basi. N'chifukwa chake akusokonezani a president. Inuyo kumakutengerani ku court sizikukhala zinthu zabwino kuti lero muzipezeka kuti muli ku court mawa muli ku court, sizikukhala zinthu zabwino. Taonani UDF ikupita kumakasangalala kuti yakwanisa zaka 30 kumakasangalala kumene kuja ndi kampeni yonena kuti UDF ija ikuchita rebrand. Liti limene DPP izabwere ndikunena kuti takwanisa zaka zakuti chipani chikhazikisire, kapena tikukumbukira malemu Bingwa Mutharika, kapena tikukumbukira Professor Arthur Peter Mutharika, kapena tikukumbukira anthu amene anamenyera nawo nkhondo kuti chipani chikhalepo. Chifukwa chipani tu munthu mmodzi amatha kukhala ndi idea yoyambisa chipani, koma amene amachitenga chipanicho amakhala anthu ambiri amene amapita nacho kutsogolo. Ande lero mukamayankhula kuti ayi chipani ichi chilibe mwini wake, aliyense ma members a chipani ichi ndi enu ake, komatu anthu akudziwa kuti chipani ichi chili ndi enu ake. Enu ake amene akuti akati ayankhula ife tayankhula. Tamuchosa Nchacha, tamuchosa women director wa ku North U, tamuchosa basi. Tamuchosa youth director wa ku North U, tamuchosa basi. Tachitapo repress ndo akuti tachita repress basi. Tieni timuchose uyu basi secretary region tamuchotsa basi. Andi akugwirisa ntchito mabodza akafuna kuti abwere kwa inu a president Professor Arthur Peter Mutharika kuti anthu awa adzaje akulandeni ndalama apange zofuna zawozo, akumagwirisa ntchito mawoti nankhumwa. Anthuwa ali ndi anankhumwa, anthuwa ndi anankhumwa ndiye basi akupanga za nankhumwa sakupanga za inuyo bwana. Ndi zabodza. Anthu enawo ndi aja onena kuti akwiya molingana ndi mmene zinthu zikuyendera. Zinthu iwo aja angofuna zija zonena kuti kuli bwino inuyo a president mukhalebe ndi chipanichi, iwo akhalebe pa maposition ipo, kaya chipani sichikawina koma bora iwo akhale pa maposition yo muziyenda nawo limodzi. Akungoteteza inuyo basi kungofuna kuti okay basi chuma chimene chilipo chipopeza tinachika m'mayina athu, wina wake akabwera azachipezeka kuti azafuna kuti chuma ichi chikhale m'mayina a chipani. Ndiye kuli bwino ifeyo tingopanga za Professor Arthur Peter Mutharika ayimenso kuti ife tizitetezekabe. Kodi azakhala moyo kufikira liti? Kodi azadyerera kufikira liti? Makalaliki wa mwathandiza ndithu mokwana kuyambira Bingwa Mutharika adawathandiza. Kodi ulemu wazafuna kuti mpaka ukafikire pati? Ulemu wazafuna uzafikire mpaka pati? Munatengera ana ndukasira kumaempase, munapasa ma business ya makompyuta, mudapasa chani, lero mukwalola kumakhala nanu pafupi osakuthandizani ndithu kuti muzikondedwa ndi anthu koma kumangokuonongerani mbiri anu a professor. Tasatirani malamulo amene akwanitse kuti chipani chichi chidwe rebrand. Si bwino kutenga mapuleya odziwa kugolesa ndi kumakasiya kunja, ndi kumakatenga mapuleya osadziwa kugolesa kumayika nkati mu game isakuyenda bwino. 3 years now yatha palibe chimene chikuoneka, ndime yooneka kuti opposition yakonzeka ikupita apa. Koma lero blanda, mawa blanda, sikulina blanda, kumabwera ndi makalata kumaponya ma media iya osapita ku media. Kodi mufuna kuti muzichengira chani? Anthu apita ku media chifukwa chonena kuti akusowa platform. NGC meeting simukuitanisa, Central Executive simukukumana, koma zikumapezeka zinthu zikuchitika zinthu ku media komweko ndi anthu akudabwa, ndi anthu sazinyamuka ndi kumapita ku media komweko. Kuchotsa anthu sindimangochotsa basi chisawawa. Kodi sikunachitidwe endorse lamulo lonena kuti munthu tizamuchosa mu chipani kapena pa udindo atamvetseredwa as 7 times as much as. Lero mwayiwala mukudandaula kuti 20% idapita ndi chilima, 20% idapita ndi chilima kona mudaluza.
lero mukufuna zija zonena kuti anthu enanso atenge ma percentage atuluke nawo. A Joyce Banda adatuluka ndi ma percentage adapita nawo. Koma are you sure kuti ndi anthu amene inuyo a Professor Arthur Peter Mutharika mukuagwirawo? Are you sure kuti anthu amenewo asakuthandizani mpaka inuyo ndikuwina ndithu pa ground? Mutataya anthu ena onse amene mudachita chipongwe, mudapanga chipongwe kuyambira mu 2014 kumataya, kubwera mu 2019 kuataya, kubwera mu 2020 kuataya. Lero lonso muli kunja, muli ku opposition, mukufuna kuti ati mubwerereso mukuataya, mukugwiritsa ntchito anthu omweyo. Are you sure ndithu kuti inuyo mukhoza kubwera pa ground ndikupanga kampeni ndikuzungulira mpaka pano pa misonkhano imene kufunika ndiyokwanira 250 kuti president achite wachipani popanga kampeni? Are you sure inuyo a president ndi timu yanuyo imene mukuyidalirayo ikhoza kuyenda pa ground ndikupanga ndithu makampeni misonkhano 250? Anthu otu ndionena kuti akakhala kunja kuno amaoneka abwino muli nawo limodzi inuyo, koma kukangokhala kunja kuno sayankha foni, sakumana ndi anthu. Chimene decision kumene amakhala yo comfortable ndi kumene akumana ndinu ndi amakunamizani, bwana ku ground kuli zakuti, bwana tisankhe wakuti. Koma kuli kuja kona ati akupanga 419 stealing by trick. Ngati muli munthu amene mukhoza kukhala leader weniweni, muzikumana ndi anthu amene akhoza makuuzani zona. Inuyo ma youth directorate mwakumana nayo kangati kumangoji ku Page House, mukaona kuti mwakumana nayo kambirimbiri, zithuzi nkumaona, koma taonani ku youth directorate kupangika chani? Why don't you meet ma constituency governors, ma regional governors, ma district governors, NGC, Central Executive yan ndikumamva? Bwanji osazichita surround ndi anthu anzeru? Nthawi imene tu inuyo mumakoka anthu anzeru kumakhala nawo pafupi, mukumenyana ndi nankhumwa, munaona zinthu mene zimayendera. Koma inuyo anthu anakulekanisani, inuyo ndi Saulos Chilima anakulekanisani munjira zake zomwezi. Bwana Saulos yu akufuna akulandeni mpando, bwana Saulos yu akupangirani chipongwe, bwana Saulos yu, inuyo mpaka munadana ndi Saulos Chilima. Lero mukubwera mukuti ya 20% idapita ndi Saulos Chilima, mukudandaula. Lero mukusiyaso anthu anzeru amene inuyo mukanakhala kuti mukuyenda nawo limodzi ndikumawafunsa nzeru amene akhoza kuthandizirani kukonza chipanichi ndikosavuta. Within a month chipanichi chikhoza kukonzedwa. Koma anthu akuyesesa kukonza mavuto ndicho linga chonena kuti azikudyerani, ndicho linga chonena kuti iwo azioneka ngati ofunikira, pomaononga, pomangolemba makalata, pomangochotsa anthu, kongogwiritsa ntchito social media. Malo mogwiritsa ntchito nzeru, gwirisani ntchito nzeru. Wisdom is the ability to find solution to a problem. That's the meaning of wisdom. Tanthauzo la nzeru ndiko kupeza njira zopezera, tanthauzo la kupeza nzeru yothesera vuto limene lilipo. Koma kumangokhala ndi kumangomvera zinthu zikuchitika, anthu akwira mu mtima, anthu akwira mu mtima. Ndipo zimene zingathe kuchitika mukhoza kuzakhumudwa president mutasala nokha, chifukwa kuti mukugwira the few kusiya mene. Wanzeru amayenda ndi ochuluka kusiya ochepa. Ukakhala uli minibus, munthu mmodzi achita misbehave, iwe wanyamula anthu ochuluka, sumagwesa basiyo ndikupha anthu ochuluka, koma umayenera kuti ugunde munthu mmodziyo koma upulumutse anthu ochuluka. Chipani cha DPP chili ndi anthu ochuluka, chimene chikufunikira kuti musagwire anthu ochepa, gwirani anthu ochuluka amene mukhoza inuyo kukusamalani, kukukondani ndi kuyenda nanu. Ngakhale mutakhala kuti muli ku retirement, mukatuluka kumene kwa anthu kumakulandirani, muzasiya mbiri yabwino. Koma zomangoyang'ana mbali imodzi kuti koma uyu, anthu amene akupasani ma decision akubisala, sakutuluka poyera chifukwa chani? Akudziwa kuti sangalandiridwe ku dziko kuno.
tayang'anani bwinobwino takumanani ndi central executive ngati mufuna kuchita rebrand tayang'anani kunja kuli ndani anthu amene mukhoza kugwirizana ku central executive kunena kuti okay fine tiye timuyitane wakuti uja abwera azakhale pa mpando wakuti tiye timuyitane wakuti uja abwera akhale pa mpando wakuti zimene zichitika ndi munthu amene akutenga chipanichi kupita nacho ku 2025 takhala tikunena ife kuti otuluka mnyumba ya rent samamusesera obwera kuzalowamo kapena kumukolopera obwera kuzalowamo kapena kumupentera obwera kuzalowamo obwera kuzalowamoja amasesa ekha amakolopa ekha koma sunganene kuti yayi ndisese nyumbayi ndikolopemo kuti mukubwera anthu ena iweyo kutuluka mu nyumbamo iwe makakolopaso imene ukupitayo osati kukolopera wina amene akubwera chipanichi taperekani kwa anthu amene ali aluso amene akhoza kukonza chipanichi 2013 munapanga chimozimozi kummenya chimunthu banda left right and center kuganiza kuti inuyo Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene mukhoza kupanga zinthu zabwino zopitiriza zimene Bingu adapanga Bingu pamene amakatenga anthu akumpoto anthu achigawo chapakati kuntchisi achinasonga za usajeni pamene amakatenga anthu akunchinji pamene amakatenga anthu a Central Region kudedza kuti ndikumagwirisa ntchito chipanichi ndi kukhala cha national lero mukugwirisa ntchito anthu adera limodzi anthu amodzi omwewo chifukwa choti mwanakhala nawo ku America ndi mukuona kuti awande ndi anthu anga amene amandikonda tasiyani tayang'anani za nzeru sopano tapezani anthu anzeru amene akuthandizireni kugwira nanu ntchito ambuye atichitire chifundo kuti Malawi ikhale ndi strong opposition usati zachibwana zimene zikuchitikazi kukhala basi umangoti yayi koma nankhumwa sakutha koma nankhumwa sakutha kujeni ku parliament koma munthu nankhumwa sakutha pali nkhani zambiri zimene zimafunika kuti azepate chizibwera ndi kumapereka stand yawo koma zikukanika chifukwa cha anthu adyera anthu ankhwizi anthu akanga ndi wamba anthu agride ambuyetu akukantheni anthu inu chifukwa mukuononga miyoyo ya anthu ambiri taonani zimene afode amayankhula ku mtandire anthu nkumakondwera kumaona kuti anthu akudzuka taonani Enoch Chihana amene anayankhulira mwa confidence momachita kuona kuti patapezeka munthu amene ali wa DPP ndi kumayankhula mwa confidence ngati imene amayankhulira achakufa Chihana muganize kuti ziko lingakhale motani achakufa Chihana akuyankhula zina uku a DPP akuyankhula zina uku a UDF akuyankhula achina Atupera akuyankhula achina Bright Saka akuyankhula muganize kuti ziko ilili ola boma watakhala kuti ndi osamva angakhala osamva ziko silingasinthe leta kusintha mu nthawi yochepa koma kumangofuna kupanga chipani ati chizawine zisankho chipani simangokhalira chifukwa kuti mufuna muzawine zisankho chipani ndi kuyendesa bwino kwa zinthu kumene anthu ngakhale amuzipani ngakhale ali ku opposition amasangalala zitukuko zimatha kubwera mumatha kupanga ma proposal ndi kumabweresa zitukuko nzikomo pamene mukutukula inuyo chipani chanu kumakhala ndi ma headquarters kumakhala ndi ma school kumaphunzisa ana kumalipirira ana amasiye kumapereka zakudya zonse zija our opposition amakuonani anthu kuti this is the government in waiting and itatenge anthu awatayike mboma kuma kumangokangana kumangolemberana makalata kumangogwebana kuma ndikhale ine aish ambuye akuchiteni chifundo tipemphe azipani zina ku opposition dzukani ngati DPP yukanika kudzuka tadzukani inuyo tadzukani ngati mene achitira afodi tadzukani ndithu mukhale inuyo ku opposition anthu akudalireni kuti DPP ngati yalephera tiyeni tiyesere enawo inuyo mukhale anthu ona kuti mukhale option osati tizingodalira DPP koma DPP kadagwirizana DPP kadagwirizana sakufuna kugwirizana anthu achiona kuti chipanichi ndi chathu ndi cha ife alomwe tikuyenera kuti tichigwire tokha tisidikuyenaso kuasira anthu ena ndiye tiyeni tiasira alomwewo akhale nacho chipanicho inuyo tazusani zipani zanu enanu tazusani zipani zanu a UDF tazusani zipani zanu a Ford tazusani zipani zanu a UTM tazusani zipani zanu osati kumangolira yayo kumangolira anthu asakufuna kukonzeka ndi anthu adzikonda tazusani zipani zanuzo tazusani zipanizo